kadakol nakitang nabasang istorya tungkol sa Calabanga. Igawain ni sa libro ni Jaime Malanyaon at isinurat na din ini ni Danny Hirona. Ngunyang aldaw, kaibanan ta si Ma'am Luz na nagsurat man kang sadiri niyang verso, kang istorya, kang banwaan na ini. So, good morning, Ma'am Luz. Good morning, Ma'am Marlene. Good morning po sa mga nagdadalan sa Korea Online. Istoryano man kami, Ma'am, kung paano mo naisurat ang Calabanga. Actually, mayo siyang pinatiba naman sa mga isinurat kong inot. Yes, Ma'am. Siyempre, sa paagining research, naisurat ko siya. Organic ang sinabi mo, may mga naisurat na manunungod sa Calabanga. Ining mga bagay na ni ini ang ginigo kong materyales, tanganing makapagpon ako ng pagsurat. Re-review ko ang libro ni Dr. Jaime T. Malanyaon. Saro siyang retired educator ng Calabanga, and at the same time, author siya ng iba-ibang usapon. Kaya magayon basahon ang sa iyang libro. So saro siya sa binasa ko. Apera ka iyan, dahil nga ni manungod ini sa istorya ng Calabanga, sabi ko kay Dong Enot, dawa nga ni baga si mga souvenir program kang mga simbahan, binabarasan ni ito. Kasi igwa din man yung mga short stories or short history kang Calabanga. So far, napakinabangan ni ito. Aside ka yan, nag-interview kami ng mga gurang or senior citizen kang Calabanga. Kasi ang iniisip ko, baka daiman gabos mahihiling ko duman sa sinurat. Sure. And since ining project nani retelling baga siya. So siguro dapat kong i-consider din ingang pagkakaiba ko siguro duman sa mga isinurat sa libro. Gusto kong iayon ano ang mga usipon na igawa ang Calabanga. So kaya kinarauli ni si mga senior citizens, nagpili kami si mga nag-iilad 80, paitaas, may na-interview kaming 94 years old, 95 years old. So, dahil sa inda, naaraman ko na ang Calabanga pala mayaman talaga sa tradisyon. It was inda inaapon na ikid, na practice ini pag nagpupon silang magtanong, sasayin ng pag-ani, or arkaya. Mga milagro. So, arkaya, nahiling ko yan. So, kinonsidered ni iyan. Then, apwera pa ka iyan, may mga inputs din si Dr. Hirona kasi kinaulay ko siya ng personal. Personal na in-interview, tangani sigurong mas maliwanagan ako. Ano baga ang influensya kang Kastila? Kasi, siyempre, panahon kang Kastila, panahon kang Amerikano, panahon kang Hapon. Siguro dapat ko siyang i-consider duman sa akong istorya. Pwera palang duman sa iba pang tradisyon, naaraman ko na kadtupalan, igdi palang sa Calabanga, iwan na kang inaapon na komedya, diba? Oo. So, sabi ko, since day man talaga ako into literature, so, naaraman ko kung paano ginigiba ang komedya di sa Calabanga. Besides, saro nga niya siya sa pre-considered mikuta na ibabali. Pero since limited ang resources ni, limited ang samuyang fan, so, nagpili na lang po kami. So yon. Pero kayan kang naisurat ko na ang draft kang istorya kang Calabanga. Nagkuha kami ng consultant. Syempre ang consultant ni itong may pagkaaram kung paano magsurat ng script para iisa in tablado. Sarok pa sarong taga-digdig mismo sa Calabanga ang samuya ng consultant si Sir Naaguay. Sure. Siguro gabus haros na mga taga Calabanga bisitado si Sir Buboy Aguay. No? Ang saro mi pa po ning consultant si Dr. Espejo, si Dr. William Espejo. Dati ko siyang mentor kang ako na sa college and siya din po ang naging consultant ko kang pigbuo ko ang theater arts group kang CBSU. Ayun. Dahil sa indang mga nariparo sa script, pirang beses ko man siyang pig-revise. Ang saro sa natatandaan ko na medyo bago ko ang script, itong pagsabi ni Dr. Espejo, since ang script po kaya patula, later sasabihin ko talagang patula siya. Yan ang kaibahan niya po. Okay. Oo, patula. Tanggalin ko ang mga title, kang si pig-dibo ko kaya siyang part by part, na pero siya may mga eksena, title kang eksena. Sabi niya, since it is patula, so hayaan mo lang mag-flow ang idea.
hayaan mo lang na mag-flow siya ng garo natural. Pero parang po kaya. Tapos si Sir Maning Agway, nag-suggest siya na sana i-integrate mo ang binanderahan. So doon ko naalaman, ay ba pala yung binanderahan? Nadai ko yan nahiling sa libro. Dahil din niya na-i-istorya sa kuya ng mga senior citizens. So, maugma po na may input na pa nila. Oo, may input sila. And daw, pirang beses ko pig-revise ang script. Okay lang. Daw, pero paano, na-satisfied man ako. And ako lang, pasalamat sa mga konsulta. I see, ma'am. So, dakulaon ang influensya kang history sa sinulat mo, ma'am. Kasi may pinagbasehan ka po talaga, dibi. Nag-consult ka kan mga libro. And nagkaigwa din po ng mga interviews. Bako lang po sa mga prominente tapong mga bistong tao, may nagsusurat na talaga. But at the same time, sa mga senior citizens na naka-start talaga sa lugar and nagpa-practice talaga katong mga cultural objects na sinali mo po naman sa sinurat mo. And miski po itong mga saradit na istorya, na miski itong mga yaon sa simbahan ng mga panurat, tigihiling mo po talaga ito. So, mabusisi po talaga ang ginibo mong paagi sa pagsulat ka ini. Then, na-appreciate ko, ma'am, itong pig-share mo sa bago na gusto mo, anong pinagkaiba kang istorya mo, ma'am, sa mga ibang istorya yung nabasa na na. Inot na inot kasi, ini ay patula, na same, ma'am, sa mga centuries ago na paagi kang pagdula. And then, another one is yung pagsali kang usipon. Sayang nga ni Ma'am, taday mo na ibali si Comedia. Siguro, Ma'am, some other time. Yes, Ma'am. Siguro, saro yan sa pwedeng maging assignment at sa pwedeng audience. Correct. Sabita, yes, Ma'am. Makatapos ning napunan, pwedeng ipadagos kasi mayamanon talaga ang Kalabanga pag abot sa tradisyon. Yes, Ma'am. So, balikan ko, Ma'am, si sinurat mo, Ma'am. Ano po ang mga naging influensya mo? Maliban, ma'am, sa mga tig-sarabi mo na, baka, ma'am, may gusto kang idagdag na naging influensya mo sa pagsulat mo kayo. Actually, patula, di ba? Patula ang pagkasulat ko sa iyo. Yes, ma'am. So, sabi yun, dahi ako naglaag ng mga characters na linaganan ko siyang dialogue. Siguro, na-influensya ako kang sa kong experience kan ako nasa college. Kasi one time, nagkaigaw kami ng play, epiko kang Bicol, inipong Ibalo. So, naging saro ako sa mga artista, actor, sa entablado ka niya. Maugma siya, magayon siya, kakaiba. Tapos, lang ako nasa high school pa, masyado akong ugma pag binabasa ko ang Florante at Laura. Di ba yung Florante at Laura, saro siyang halawigo na nobela, pero ang pagkasurat ng nobela niya is patula. Diba? So, parang dahil nakakaumoy basahon kasi maugma ang lambang tataramon na inilalaad niya. Diba? Nahihiling mo kung gura ano ka-creative ang sarong writer sa pag-ibok ang araw kaya na klase ng istorya, ng forma, ng pagsubrat. Sarok pa, kung ako nag-i-interview, naaraman ko na ang mga taga-Kalabanga palantad to, mahihilig sa rawit-dawit. Mahihilig sa mga patula na pag nag-iistorya sinda, pag medyo naghaharambugan sinda, mga patula ang ginigibo nila. Garuan na narurumduman ko si Francisco Balagtas. Garo sa Balagtasan. Iyo po. Mm. So, mga tigsi. Mahihilig po sinda kayan. Kaya nga ni Gayod Miski, ang komedya po baga, patula baga siya. Ano. So, arog sinda kayan, sabi ko, kung mahihilig sinda kayo ito, mas bagay na marunduman kang mga makakabasa mo niyan kung ano igwa talaga ang mga gurang kay ito. Kung paano sila nagsusurubahan, kung paano nila ginagamit ang sila mga bakanting oras. Mm-hmm. Diba? Even nga sa pag-ilusyon. Sa pag-ilusyon, ipinapaagi minsan ang pag-ilusyon sa paagi ng garo pagtiksi. Even ang pagsungko, pinapaagi nila sa pagtula. So yun. Mm-hmm. Pero iyan ang saro sa mga nahihintot. Ikaduwa, history kaya ni eh. Baka mapaturog ang tao pag-dala na pagpararalaag. Tsaka mahirap magparalaag ng dialogue. Kasi ang i-consider mo kanin, sisa yung mga character ang ilalaag ko. Magiging specific ako pag abot sa character. Mm-hmm.
anong mga pangaran ng mga taong kilala ko kasi history siya, medyo broad siyang maray. Pero kung patula siya, pag nagsabi akong ang mga Cimarrones na nagdaralagan pasiring sa Bukid Isarog, no need for me to name who are those Cimarrones. No, sabi lang ko Cimarrones. Diba? Madali. Ang challenge lang kay ni is kung paano siya isa sa intablado. Kasi nga ni patula siya. Diba? Gusto sabihin hindi ka ma-assigning ko. Ika si Pedro, ika si Mayo kay yan. So, ang challenge kaya niya sa madere. Pero ang karahayan man kay ni is mamamati kang director na tina-challenge siya kang writer and at the same time, dakulin siyang pwedeng ilaog. Pwedeng ilaog niya ang teknolohiya, tanganining maipaliwanag niyang mas maray kung ano ang laog ng istorya. And siguro mahihiling ninda yan pag sa intablado niya po ini. Sayang lang talaga kaya ka nagkaigo po kita ng pandemic. Kaya, they nadago si schedule me for staging. Pero hopefully, mahiling po nindo kung paano inisa sa intablado. Then, again, dahi mong gustong sabihin na tamiling mayo siya ng mga characters, mayo akong kinonsidered na parang focus ng istorya. So, binarangabanga ko man po girara ini sa iba-ibang parte, although mahihiling lang ini sa laog ng kada paragraph ng tula. So, ang kapinunan, paano na-discovery ang Kalabanga, paano nag-abot bigdi ang mga Kastila, sisay pa ang mga nagsakop o nagtaong influensya sa mga sasatuyang tradisyon. Siyempre, naglaong si Kastila, si Amerikano, yung panahon ng Hapon. And then, ano ang mga kultura igwa ang Kalabanga? Puon ka to, na minsan nga nasasambig duman sa tula, nasagod mo niyan, ginigibo pa din siya. Then, ano ang pinagpukuan na ng pagbuhay kang panahon na ito? So, yan. Naiilaag ko man yan. Ano-ano ang mga pagbuhay sa iba-ibang barangay mo niya, kang Kalabanga. And then, siyempre, dahil kung malilingawan na ilaog, ano ang pagtubod? Diba? Terming niya o ng pagtubod sa mahal na Diyos. Diba? Siya mawawara kasi dawat sa inyo siya basahon. Terming kong nababasa na ang mga taga-Kalabanga talaga nakulao na maray ang pagtubod nila sa mahal na Diyos. Kaya nga ni, naugma ako kang sinusurat ko ni. Kasi aram magandang doon na. Saro man yan sa sakuyang advokasya. Na terming sa laog ng sakuyang istorya. Yaon, termi kong ibinabangot ang pagpamigli. Termi kong ibinabangot na din mawaran pag-asa. Kasi igwa kita ni, igwang sarong director, igwang sarong writer na nagsusurat ng sakuyang istorya. Na yan itong nasa itaas. So, alam kayo yan. Kaya, yaon ang istorya kang iba-ibang parokya kang Kalabanga, paano ininahaman? And, syempre, yaon si Inang La Portilla. Yes, ma. Magayunan nung daw ko sa imong pighira sa mong impormasyon, nagpuan kita sa kung taano patula. So, inspired ka, ma'am, kan mga bagay na nabasa mo kan pagkaaki ka. Yaon, ma'am, ang pagpadangat mo sa literatura kang pagtula na mahihiling may duman sa imo sinurat. Pangadawa, saro sa mga pinaka-unique na yaan po digdi is, dahil ka nag-assigning characters. So, pag binasa and pag nadalan ang script na niyo, ang dulang iniyo, siguro, tama ka ma'am, macha-challenge na maray ang director. And magkakaigo siya ni sense of, sense of ownership, kung paano niya bibilugon sa istorya na mas mapagayon pa and mas ma-deliver niya and matawan niya yung hustisya sa sinurat mong pagdula. Actually, Ma'am Marlene, habang sinusurat ko siya, naisip ko, ano daw, since kakaiba man siyang isa sa interblado, ano daw, lagan ko inining sarong, pero kung sa pelikula ba yan, pero siya sarong theme song. So, nakasurat ako ng sarong kanta para sa Kalabanga. Pero bako man po akong musician, sorry na chan. Inspired ka lang talaga. Lyrics lang po talaga ang naisurat ko. Yaon sa inang Kalabanga. Ano ang Kalabanga? As in, ano ang Kalabanga? Ano ang role kang pagtubod sa laog ang Kalabanga? Kasi aram mo yaon si Amang Hinulid bago sa Tuya. So, parang na-incorporate ko yan duman. So, abangan po nindo kasi may theme song ang Kalabanga. Araw mo, ma'am, like kayo, ma'am, imposible. Lalo na, ma'am, pag gustuhon mo talaga ang sinusurat mo. And
nagiramduman ko kan nakaaging altaw, banggit mo din sa muya, ma'am, na naglalaog kita kang sa diri ta, sa isinusurat ta. So siguro, ma'am, na-inspire ka, ma'am, and na nadara mo sa diri mo din sa sinusurat mo. Kaya, na-inspire ka na mag-ibuning kanta. So, binanggit mo din ng kasabago na aside sa na-inspire ka hang pagdula kan mga nakaging centuries, igwa din ikaw, ma'am, yung miralag na usipon. Si kultura hang Kalabanga, iyan nga niyam kung sa inigitan ang Kalabanga, ano ang igwa ka ni, isa yung mga yaong digdi. So, kadakulin ka, ma'am, ni nailaag kumbaga digdi yun. So, kung sakali man, ma'am, na kapag ini nabasa at nadala na pag naisa entablado na, paano mo, ma'am, balak i-handle ang mga criticisms na pwedeng mag-abot? Taaram ka, may pwedeng mag-hapot, may pwedeng mag-question na ano ta ini? Paano mo, ma'am, balak i-handle ini mga criticisms na ini? Actually po, ready man ako kayan. Kasi sabi ka man ko lang, ako kaya, ang nasa isip ko, kung i-question man nila sa kuyang sinurat, kumbaga, bungayang kang sa kong research, ay bungayang kang pag-adal, and iyon niya ang sa kuyang point of view, iyon niya ang sa kuyang style, dahil man ako nagrayo sa tunay na naisurat sa mga history book na yawan ng istorya kang Kalabanga. So, sabi ta nga ni kayang, ang pagsurat, sarong klase ng pag-adal na gawang research, na iwakita ng mga limitations. No? May limitation kita, and pag-abot doon sa part na naisurat na siya, diba? May mga recommendations yan. And base din sa recommendation na niya, gustong sabihin, naisurat mo na siya, pero posibleng isurat pa siya kang iba. Diba? So, kaya yun, daing gayo ako takot na maray pag-abot sa question of criticism. Yeah. Pag-abot sa pag-criticize. And besides, mas mauma akong i-criticize. Yes. Kaya pwede ko siyang i-revise. Kung may pagkakataon na pwede kong i-revise ang script. Ready man po ako para i-revise yan. And besides, sabi nga kaya ni Dr. Espejo, ang samuya pong saro sa consultant me, na ang script dahi natatapos, na naisurat mo na siya, sagpon na dahi mo siya na isa sa yung tablado. Sagot po, ngayon dahi pa na kami na isa sa yung tablado. So, nasa revision open stage. Open pa rin po siya. Besides, may mga gusto nga ni kaming tawanan para basahong din niya. And baka pag-suggest sila. Pero sa sadiri ni pong kakayahan, sa dipning kakayahan, kumbaga, very humble pong inaako na ang gabos na ini, pinag-isipan, ang gabos na ini, pinagalan. So, kung ano man ang pagkukulang kay ini, iyo ini ang pagkakataon na pwedeng may maisurat pa, ang masurunod na masurat. Aram po kaya nindo, limited din po ang samuya ng participants. And besides, mayo talaga ng mga, ang samuya pong participants, ang mga ideya talaga nila, kung ano ang nangyari kang panahon, istorya na naipasa sa nila. Aram mo baga, Ma'am Marlene, pag nag-iistorya kita, minsan, ang pagpasa kang ang istorya, minsan, naiiba. So, iyo po, gayo dyan ang mga dapat ang i-consider din. Kaya, di naman talaga masasabing exacto ini. And besides, si Simon talaga ang makakapagsabi na ang gabos na nakasurat, totoo yung nangyari. Gabos ini product kang research. And since product siya kang research, may mga limitation ini. Lalo na po pag-abot sa mga tunay na pangyayari. Ano ba talaga ang exacto nangyari? So, yun po. So, yan. Kaya nga po sa sakuya ning sa sakuya ning istorya, sa last paragraph kay ni, igwa ako ning pig state duman na ang libro kang Kalabanga, padagos na nakabukas. Tanganin padagos ang pagsurat sa maarabot pang oras. Parang ganun po. Iwawalat ko ang panurat sa padagos na pagsurat. Istorya kang Kalabanga, dapat bistuhon sa gudpa. Kaya, yun, they can claim na okay, tapos yes, na ang pagsurat. Yes. Gusto ta ka mag-upakal. Sa paagi kang pag- I believe, ma'am, saro ito sa linya mo duman sa sinulat mo. Okay. Yes, ma'am. So, gusto ko sana ihapot si authenticity issue kang panurat mo. Pero, feeling ko nasimbagan mo na totoo, base ini sa research, pero still, it's an open book na kada ko pang pwedeng idagdag,
kadakol pang pwede maglagdag, and sa maarabot na panahon, madakula pa, and pwede pang magyabong ang istorya kang Kalabanga. Yes, ma'am. Kung saan man po may mga pagtuyaw, ako, open po ako pa yan. Kasi nga ni po, na nabanggit mo, Ma'am Marlene, ang authenticity. Yes, ma'am. Ano, yes, na-mention mo siya. Ako kaya nagtutugon na ang pagsurat po, Garcia, narumduman ko kaya kang si Sir Chad kan, so bago nadahong ko siya, naghahanap ni Mixer. Sabi ko, Mixer. Ah, okay. Sabi ko, ang pagsurat, garo siya sa rong Mixer, di ba? Di ba ang Mixer may mga switches? Yes, ma'am. Igo po. Tapos, sa mga switches na yan, kung lalo na kung about history ang sa inyong pig-aadalan, mahihiling mo na siyempre, ipo-focus mo, ano ang panahon, di ba, yung time. Mm-hmm. Kasi ang mga tao kaini, ano ang mga nangyayari kanin sa mga event, iko-consider mo yan. May legend ba na ining pinaghalian? So, yun. Ining mga bagay na ini, na mga dikit lang po ini na na-mention ko, pero iba pang aram iba pa, kung pang iba, iko-consider ng element ang mga historian pag nagsusurat sila. So, feeling ko ini ang focus nila. And ito man po ang hiniling ko duman sa mga libro nila. Pero kung ika masurat bilang para surat ning sarong istorya, as in magibo ka ning sarong stage play, para digdi, malaad ka manin sa diri mong switch. Kasi feeling ko, ang switch na ito, iyo ito ko si malaog si sa imong bilang sarong writer na mayaman ka sa emosyon, mayaman ka sa imahinasyon. So, ini ang mabangot duman. Diba, pag may mixer po ba kita na nagbabalance kita kang sounds para maging buo ang sounds, ipapakarhay ta yan. So, garo-aro din po kanyang pagsurat. Garo siya pagluto, na pag nagsabi kita, maluto kaning panira, so pwede mo pag ang asalon lang ang sira, and that's it. Pero ano ta, dinala, ganun ta siyang asin. Ano ta, dinala, ganun ta siya ng alsom, diba? Para maging mas masirang siya. So, feeling ko, aro po kanyang ang pagsurat. Garo siya pagluto. Garo din siya mixer, no? Na para maging buo ang sounds, kay kuhantang laganan ni araw ganit, i-balance ni Tangabus. So, araw po ganyan ang kaibahan, no? Sa pagsirat. So, yun. Kaipuhan, ano ta kaipuhan ning ilaog ang samong imahinasyon? Ano ta kaipuhan ning ilaog ang samuya ning na mayaman kami sa pag-express kung ano ang buhan? Kasi po, ang satuya po, baga kaya ning istorya, lalo ining script, ipigsa sa intablado ni. Kaya kuwang kang ma-hold ang attention kang sa tuyang audience. Kaya ang nga isinong surat na ini sa ibang paagi. Tanganing the more na maging attractive ni sa iba. Kasi kung isurat mi siya, araw kang pagkasurat kang libro, di ba? Tapos ipalabas mi ini sa intablado, di man daw mapaturog ang audience ta. So parang kung araw ka yan. So, feeling ko yun ang rason. Kaya, igo talaga po ng pagkakaiba. Kumbaga, naglalaag kita ng bangot. Ano ang mga bangot na ni? Ang pagsimpli mong paglaag ng sarong karakter na nag-invento ka ng sarong karakter para magluwas lang si sinurat halik sa history book. And you put words into the mouth of that character kasi naglalaag ka na ng dialogue. Mayo na talaga naman, di ba? Pero ginigibo mo iyan, tanganing ibalansi ang gabos. Tanganing... Yes. Ang sa imo ning ginigo magtaon ning adal sa iba. Siyempre pag nag-isip ka, kang gusto kong maka-adal magtaon ining adal sa iba. Magibo ka ng paagi tangani mo pulit talaga ang attention ka sa imong audience. So sa diri ko po yan ning ang interpretation. Mayo mami yan ning problema. So base ngam sa sinabi mo, it's not really a question of authenticity, but it's more of style. So, kumbaga, ang kada writer, day taman talaga dapat haputon kung authentic ba ini o dae. Kasi magkakaigwaning point na day talaga. Lilikayan ta lang po itong mga importante bagay. Araw lang si mga dates. Yes. Day kita marayot duman. Yes. Babangutan ta lang siya rin sa diritang imahinasyon. Sabi ko nga ni, mayok maning dialogue duman sa libro, pero bubugtakan ka siyang dialogue. Tanganing ipahiling kung ano ang nangyari duman sa libro na nakasurad na yaon duman ang istorya. Again, ma'am, ang pinagbabasan mo kani si audience mo na naman. It's more of your audience, your style, and even and your personal advocacy. Yes. You write the play. Yes. Ano ka nagsurat ka ng play? Kaya malaw na naman duman si advocacy mo, malaw duman si intention mo. Yes, ma'am. So,
Pigahapot mo na din, ma'am, ano ta nagsurat ka ni Clay? Ano naman ta nagsurat ka, ma'am, kang istorya kang Kalabanga? Paano ni mo makakatabang para mag-preserve kang istorya kang sa tong banwaan? Actually, kaya, siyempre, pag nagsurat ka, dokumentado na yan. So, since ang Kalabanga, mayo pa po akong nahiling na mga creative outputs na araw kayo. I don't know, baka igwa naman, pero data lang masyadong nahiling. Siguro kung igwaman, makadagdag po ini sa pag-preservar kang sa tuyang tradisyon. Kasi data ma-preservar ang sa tuyang tradisyon. Yes, sa good na data ini isurat. And dagdag pa, madalan. So, yun. Then, simbag din po ini sa gusto kong mangyari na sana magkaigwang repository kang collective memory kang mga nangyari kay ito. Kasi dapat ang ipaintindi sa satuyang mga kabataan ngayon, sa satuyang mga young generation, na iyo ini ang istorya kay ito. Iyo ini ang istorya kang mga kamagurangan kay ito. So far, makakakuha sila digdining agad. And maiintindihan nila kung anong klaseng igwaki ka nun yan. Kasi nga, sabi nga ni Kian, ang hindi lumingon sa pinanggalingan, hindi makararating sa paroroon. Yes. So, parang harap ka yan. Magsalingoy kita. Salingoy yun ta kung ano ang nakaagi ka. Kasi dyan ta lang mamimigbiran kung sisay kita. Yes, ma'am. So, aside sa preserving the culture of Kalabanga, it's more on reorienting and pagpabisto ulit kang Kalabanga sa mga kahubenin tangon yan. Si nakaagi kang Kalabanga na nadainan ninda, naabot kumbaga, na hanggang ngon yan, kung pwede, mabistado ninda ang itong mga bagay na to hanggang ngon yan, nangyayari pa din. Yes, ma'am. So, nabanggit na din, ma'am, subago si advokasya. Bilang huling hapot ko, ma'am, ano ba mang sa imong advokasya na naisurat tigdiyo sa sinurat mong ini na gusto mong ipaabot sa mga madalan at mabasa kang sa imong dula? Garo na mention ko na yan kang subago. Yes, na ang sabi ko, ang gusto kong sabihin lang is mapreserbar ang satuyang kultura, maipadagos kung ano ang idwakita na nahihilinta kasi may mga tradisyon kay doon sa bunya nag-i-exist. So, kumbaga, sana ma-embrace in ng mga young generation. No? Sabi nga ni Kayan, ang pagkakaiba kang istorya kang Kalabanga, ang istorya kang Kalabanga, garo siya sarong buhay. Pero ang kaibahan ka ni, igway nining kapinugnan. Alagad, dawa ini igwang kapinugnan, dahil ining katapusan. Tano ka dahil katapusan? Kasi ang samuyang isinurat, ang mga sinurat ng historian, ipapadagos diyan. Kasi sagpod na may nabubuhay sa Kalabanga, ang buhay kang Kalabanga, dahil matapakos. Diba? Pusigling mo niyan, ang samuyang naisurat, hanggang lang ngayon hindi. Mm-hmm. Pero, dahil padigikabal, baka pag abot kang aldaw, may magsurat ng Kalabanga, mailalaag na ninda anong nangyari sa Kalabanga kang panahon kang pandemya. Nagpundo ba ang pagtubod ka? Diba? So, siguro ang ibang writer, pwedeng mailaag na yan. Kasi pwede na yan kabad sa story ng Kalabanga. Yes. So, nadangog ta si Ma'am Rose. Yaon siya digdi para ipabisto sa tuya. Lalo na sa mga kahubenin tangon yan, kung ano talaga ang istorya ang Kalabanga, dagdag-karagdagan sa mga ibang existing na literature or literatura tungkol sa satong banwaan. So, may gusto ka pa po, ma'am, ilandag? Actually, okay naman, Marlene. Parang ang dami kong nasabi. Parang okay, natin yung ako nasabi. Pero gusto ko lang pong sabihin sa satuyang mga naghihinan niyo, lalo sa satuya pong mga paratukdok. Kadakul kitang pwedeng isurat. Hilingon ka lang po ang Kalabanga. Sa laog ng Kalabanga, kadakul kitang pwedeng isurat na makakataong pag-adal, bako lang sa satuyang mga estudyante, kundi sa bilog na population ng Kalabanga. So, thank you so much, Ma'am Rose. Salamat po sa paghinanyog sa muna.